Nna ka lebitso ke re lebile Mohlwai, mme wa ka ke bewa kwano sa le moyeng ko ho tlo kopa kapa hona ho batliswa ntate wa ka wa madi. Mme yena o tsebahala ka mabitso a Jabulani Ndlovu kapa Elvovo. O phela ka holane la Afrika Borwa, KwaZulu Natal, ka mokgo nalane leng ka teng kapa ditaba di leng ka teng. Jwale ke kopa mang le mang ya ka tsebang kapa hona ho utlwa molaetsa ona a ka tla fetisetsa dinomoro kapa molaetsa hana kwano putsalatsong e le ho re tle re thuse wa heso jwalo ka ha o ithata. Ke a leboha. O baneng o batla ntate wa hao wa madi? Ke kgola ke ditaba tsa moya ntate tse mpehang kwano tse mo hlokang haholo hoba di hloka yena ka seko ntate. A go hlalosetse rona o nyamelletse jwang, wena o fihlile jwang Lesotho mo? Ka mokgwa ditaba ke di fuwang ka teng ke mme wa ka. Ekare mme wa ka o ile a ka sebetsa Afrika Borwa kgale dilemong tsane tsa kgale, mme o ile a kopana le yena teng kwana. Jwale ya ba ha ba hule ditaba mmoho, mme wa ka tla kwano, mme ka hlahela kwano ka tla holela kwano. Jwale kgolong ya ka ha ke ka ba ka mo tseba, empa ke la ka iphumana ke se ke le ka seemo sena sa moya, mme ho fumanahalang hore wa hlokahala. Jwale ke moo ho bonahalang hore jwale ntate ke tlo sitwa ho ka etsa tse ding tsa dintho ha le diko, mme ke ipiletsa ho lona hore le nthuse ba haeso. Mme wa hao ke mang, e ka ba mohlomong Elvovo ka mhopola? Mme wa ka mabitso a hae ka kgola ke Brown Letlaka kapa Matshokolo Letlaka. Eya ndane. O ka yena hona jwale? Hana jwale tjena wa tseba ho lane la Afrika Borwa ngaka. Eya ndane, ntsa phela ho lane la Afrika Borwa hoba o ile a thola lenyalo kwana Bothabothe, o ntsa phela Bothabothe la Afrika Borwa. Fela ha jwale tjena ke bua le wena ho Afrika Borwa kwana. O ka tseba hona ntate o natala ho kae? Wa tseba ha ke na dintlha ka botlalo, fela ke hopola ha mme wa ka ha ntse a hlalosetse ka ke bo Newcastle kwana kapa hana KwaZulu Natal mono bo Durban mono ke a kgola ntate. Eya ndane. O phethela ntate ona o ka re? Wa tseba ha ke phethela mongaka, nka ipiletsa ho mang le mang ya ka utlwang molaetsa hore le nna nka fana ka dinomoro tsa ka kwano moyeng kwano, ke tle ke utlwa hore na ebe mohlomong ke ka thola molaetsa ho tsona, mme tsona ke 58972764 58972764. Mme ke tla leboha haholo ha ke thola ha le ka di WhatsApp, ke thola le ka phone call kapa SMS. Ke a leboha. A leboha ntate. Thank you.